Ay na, kamaudiananna, nakaturposkan iti kolehio, Angel, anakko. Nakaragragsakak. Naragsakak met a, Nanang. Ngamin, ammok nga makalung-awtayon iti kinarigat ti biag. Ay na, apalandak la ketdi dagiti padak a tsismosa ditoy lugartayo. Kadakami amin a tsismosa, siak laeng ti adda anakna a nakaturpos. Agbalbaliwkayo metten a, Nanang, nia. Hankayon nga mapmapan idiay kaarruba nga makitsistsismis. Di adalendato anakyo. Isu nga masapul nga disentekayo metten a nga agtigtignay ken agsasao. Maysaakon nga professional, Nanang. Isu nga masapul nga professional metten ti garawyo. Wen a, dayta la gayam. Pati panagbadbadok a, baliwak metten. Agbalinen a disente. No mabalin la koma nga agkurbataak ket aramidek. Ngem babaiak met ngamin, anakko. Ania, saanka manen a makapasa, kunam, Aimee? Wen, Nanang, adu ti bagsakko. Ay na, nagkulnet a talaga ti utekmo. Mangibabainka. Nanang. Kunak ngamin nga agsardengkan nga ageskuela, ngem ipilitmo met. Bimmakbaketkan idiay eskuelaan. Ay, awanen, urayemon ti panagsenyormo dita pagadalan, ta agbakbaketkan dita. Promise, Nanang. Lalaingek a talagan no sumaruno. Ay, saanen. Dimo la tultuladen diay kabsatmo. Nakaturposen iti kolehio. Linumbaannakan. Ngem sika, addaka pay la iti high school. Nalalaing ngamin ni Angel ngem siak, Nanang. Isu ngarud a kunak nga agsardengkan nga ageskuela, ta kababain, agkaradobleka. Dikan ag-enroll no sumaruno a panagseserrek. Padasem ti ag-enroll, ta dakeska kaniak, Aimee. Nanang, nakastrekakon iti trabaho. Dakkel ken nalatak nga kompania diay nag-applyak. Aya, wow! Nagmayaten, anakko. Ket di dakkel ti sueldom? Wen a, Nanang, ta dakkel nga kompania daydiay. Ket no bumaybayag, maipangato pay ti sueldok. Ay na, nagsayaaten. Ala ngarud, good luck iti trabahom, anakko. Ipanpannakkelka unay nga anakko. Naka-enrollkan, Aimee? Panagi-enroll manen. Diak ageskuelan, Uncle Pitong. Ha? Apay ngay? Saan a kayat ni Nanang. Mangibabainak kano, ta agkaradobleak. Ania? Ket lalaingemton a no sumaruno? Kasta met ti imbagak, Uncle, ngem dina latta kayat. Adu ngamin ti langanko idi, ta kanayonak a mapan makitangdan nga aglaba, ta isu pay ngamin ti tangdanko. Dika ngamin aglanglanganen a, kaanakan, tapno makapasakan. Ay, wen koma ngarud, Uncle. Ngem saan metten a kayat ni Nanang nga ageskuelaak. Kababain kano. Sige, ta kasaritakto ni nanangmo. Agkaradoblento met laeng, di agsardeng laengen, mangibabain, dina la tultuladen diay kabsatna. Linumbaannan, nakaturposen, ket nakasapul pay a dagus iti trabahona. Ikkam pay ti maysa a gundaway ni Aimee a, kabagis. Ta madlaw met nga interesado latta nga ageskuela. Saanen, adu la amin. Agsaysayang la iti oras ken kuarta. Amangan no maurayna pay ti panagsenyorna idiay pagadalan, ngem di pay la nakaturpos. Saan met siguro, kabagis? Saan ngaruden, kabagis. Agtagibalay laengen. Ay, Mariluta, kumusta ngay? Long time no see, a. Itakan sa la rimmuar manen a. Apay, nagsakitka? Ay na, saan, Mare. Actually, kanayon ti iruruarko. Ngem sabali ti pappapanak. Likliklikak ngaminen ti makipulapol kadagiti tsismosa a tattao. Ta waklas dagita a tattao. Ha? Never in my life nga inarapaapko nga agbakbaketak a tsismosa ken istambay, you know. Professional ngaminen ti anakko, isu a masapul a tanangek metten ti gargarawko. Sumurotak iti kinaprofesional ti anakko. Ket dinakami kayat a kaduan, Mare. Exactly, Mare. Ngem dikay madanagan, ta agkukumaretayo latta. Ngem I'm very sorry, a. Ta saanakon a makipulapol kadakayo. Ta kababain met no makitsistsismisak pay laeng, ket profesionalen ti anakko. Masapul nga ibainak ti anakko, Mare. Ania met daydiay nga nakatugawko idiay jeep? Nagrugit diay badona. Apay, asino aya diay nakatugawmo, anakko? Diay aglaklako iti aramang a. Huh, nagangdud. Kaang-angotna diay lakona. Ala, inka ngarud agsukaten, anakko, ta labaak dayta badom. Ay, nabangsitanan datoy uniformko. Dapat mailasin ti pagluganan dagita nga aglaklako kadagiti mangup-opisina nga kasla kaniak. Oh, idalimanekmon dagitoy nanganantayo, Aimee. Kalpasanna, aginnawkan. Sakanto aglaba no malpaska. Wen, nanang. Ala, Angel, inka idiayen, ta ni Aimee ti makaammo ditoyen. Talaga nga isu ti mangtrabaho iti dayta, ta awan met ar-aramidenna itoy balay. Haan met nga agtrabtrabaho. Anusam ti agobra itoy, a. Tapno adda met maitulongmo. Nangngegmo ti imbaga ti kabsatmo, Aimee? Wen, nanang. Laglagipem a ni Angel amin ti makakaammo iti magastos ditoy balay. Amin a kanentayo, isu ti mangipapaay iti dayta. Ni Angel ti providerta. Isu nga agtulnogka kenkuana. Pagserbianta ti kabsatmo. Naawatam? Wen, nanang. Amangan no adda ammoyo a trabaho, Uncle. Iserrekdak man, uray katulong no isu. Agurayka. Ni Madam Olga met ti agdamdamag idi iti katulong. Inkanto ag-apply kenkuana no saan pay a nakaala. Ala man ngarud, Uncle. Kayatko ti agtrabaho. Mababainak ngamin idiay balay. Ta kanayondak a pangngegan da nanang ken adingko. Ibagbagada nga awan kano ti maitultulongko ta awan trabaho. Kanayonnak nga ikumpara ni nanang ken ni Angel a kabsatko, Uncle. Isu a mababainak. Ay, wen, nadlawko met dayta idiay kabsatko. Kanayonnaka pay a pabainan. Unayen daydiay nga inam. Apay ngay a kasta ti ar-aramidenna? Di la maasian kenka. Isu a kayatko ti agtrabaho tapno makatulongak kadakuada, Uncle. Ala ngarud, inkanto ag-apply ken ni Madam Olga, bareng saan pay a nakaala iti babaonenna. Papanam, Aimee? Innak agtrabaho, nanang. Nag-applyak idi kalman iti trabaho, ket naawatak a dagus. Isu a mangrugiak itan. Apay, ania a trabaho ti in-applyam? Agkatulongak idiay balay da Madam Olga, nanang. Ania? Ay, dika mangibabain, Aimee. Ha? Apay met, nanang? Nagkuna a mapanka agkatkatulong dita. Professional diay kabsatmo. Ngem sika, agkatulongka? Ha? Ibainam met a diay kabsatmo. Nagngato ti panagkitkitada iti pamiliatayo. Di adalen diay kabsatmo. Nangato pay ti saadna iti pagtrabtrabahuanna. Ngem sika, agkatulongka, ay mangibabainka man a kunakon. Kasta met la ti kaibatogak a trabaho, nanang. Ta awan ket ngarud nalpasko. Kayatko ti agtrabaho tapno makatulongak kadakayo, nanang. Basta dika mapan idiay, agtalinaedka laeng ditoy balay. Dika mapan agpaalila iti sabali a tao, ta kababain. Diak kasapulan ti tulongmo, ta bassitto met la ti sueldom idiay. Mano met la ti sueldom a maidilig iti sueldo ti kabsatmo ngay? Bariana laeng a ti sueldom nga agkatulong. Nanang, no ibagak ngay nga adda nobiok, ungtandak? Apay, asino ti nobiom, anakko? Padam met la kadi a professional? Wen a, sabali laeng nga kompania ti ayanna. Ngem dakkel met laeng ti sueldona idiay. Nasayaat ngarud. Rumbeng la a padam met la a di adal ti pakiasawaam tapno agtinnulongkayo nga agtrabaho. Addaka metten iti husto nga edad. Ngem, yam-ammomto met kaniak, a. Wen, Nanang. Agdaluska ditoy balay, Aimee. Aglutoka iti naimas a taraon tapno adda ipasangota iti nobio ni Angel. Agsukatkanto a, tay napintas a bado ti isuotmo. Ta kababain no nagalas ti badom. Professional diay nobiona. Isu a masapul a disenteta a masangpetanna ditoy balay, a. No kasta, addan nobio ni Angel, Nanang? Wen, padana a professional. Dakkel met la ti sueldona. Ay, mayat a ngarud, Nanang. Talaga a mayat a. Ngem sika, dimon arapaapen ti maaddaan iti professional a nobio. Ta adayo a mapasamak dayta. Sigurado a tay padam met la nga awan adalna ti pagtinnagam, ta awan mangayat kenka a di adal. Wenno saan, dagitay istambay ken nabisio a lallaki ti mangayat kenka. Ngem uray dikan makiasawa, ta agrigatkanto laeng. Uray koma a no napintaska. Napimpintas met la nga adayo ni Angel ngem sika. Nanang. Mala, rugiamon ti agdalus. Kasano nga, Angel? Agkasarta kadin? Ket sika man, Dindo. No ania ti pangngeddengmo, paspasurotak lattan kaniam. Total, kayatnaka la unay ni nanangko nga para kaniak. Sige ngarud. Ibagak kadagiti dadakkelko, ta tulagentayon ti kallaysata. Nalpasen ti kasar ti professional nga anakmo, Mare. Padana met la gayam a professional diay nakiasawaanna. Wen a, ta alangan met a diay istambay laeng ti pagtinnaganna, Mare. Kasano laengen ti biagda no kasta? Ay, napardasda a makaurnong a ta agpadada nga adda trabahona. Dakkel sa pay ti sueldona. Wen a, bumaknangda a dagus ta dakkel ti sueldoda. Ay, ket nasayaat met a tapno adda makatulong kadakayo. Ket ni Aimee nga anakmo ngay, talaga kadi a saanen nga agtuloy nga ageskuela? Dimo man iramraman ni Aimee iti saritaan, Mare. Dadaelem met ti moodko. Ne, apay ngay ket anakmo met daydiay, Mare? No di adal ti pagsasaritaan, di adal laeng. Dimo iramraman dagiti awan adalna. Ha? Dindo, marabianak nga agawid nia, ta adda papananmi. Papananyo manen? Ken asino ti kakaduam? Ket as usual a, dagidiay katrabahoak. Adda agpa-outing, mapankami amin. Kanayon sa metten ti outingyo, Angel. Kanayonka a marabian. Ken pasaray dika pay nagawid no dadduma. Saan nga bale, ta awan dakes nga ar-aramidenmi. Sige, sige, mapanakon, Dindo. Uncle, ibagayo man ken ni Insan Gareth ta tulongannak a maka-abroad. Ay na, kaanakan, narigat ti trabaho idiay abroad. Kabaelak dayta, Uncle. Kayatko ti ag-abroad tapno makaurnongak met. Diak kayat nga agnanayon a kastoyak. Adda met arapaapko iti biag, Uncle. Katulong ni insanmo a Gareth idiay abroad. Ngem mayat ti sueldo idiay. Isuna laeng ta narigat ti trabaho idiay. Kabaelak, Uncle. Ngem naimbag no palubosannaka ti inam. Agpakadaak a, no dinak palubosan, aglibasak. Ilimedko ti panag-applyko, Uncle. Saan man a ti la ar-aramidem, sika, Aimee. Ag-abroadka, ket ania ngay ti trabahom idiay? Agkuskos iti inidoro. Kabaelak nga uray narigat a trabaho, Nanang. Dika ag-abroad, ta amangan no ilakodaka idiay. Sa pay ignoranteka. Ania't ammom ngay? Naimbag a no makapasaka iti interview. Ay, agsaysayangka la iti gastos ken panawen. Nanang. Maited met amin a kasapulam ditoy balay. Libre ti kanem, sabon, badom, ken dadduma pay. No ania ti imbagak, isu ti tungpalem, Aimee. Ay na, siak ti madanagan iti kasta nga aramidem, kaanakan. Tulongandak koma, Uncle. Dakayo laengen ti ammok a makatulong kaniak. Ta saan met ngarud a suportado ti inak kaniak. Awan napintas a masakbayak no agtalinaedak laeng idiay balay. Ala ngarud, ta kasaritak ni insanmo. Nakasagana met ketdi a mangtulong kenka. Ta nakunana a sagutna amin a magastos. Ngem diay inam ti pampanunotek. Agunget la ketdi daydiay. Diyon panunoten ni Nanang, Uncle. Awanton ti maaramidanna no addaakon idiay abroad. Mangibabain a talaga daydiay a kabsatmo. Agasem, naglibas a nangipagna iti papelesna. Nag-abroaden. Ket baybay-anyo a no ag-abroad. Ngem imbag man ta naka-abroad ket awan met am-ammona. Wen ngarud, nakalusot met ti loka. Ay, wen, no umawag diay asawak, ibagayo nga diak immay idtoy nia. Papanam manen aya, Angel? Basta ita laeng. Sige, mapanakon. Adda papananmi kadagiti katrabahoak. Naimbag man ta immawagka, Aimee. Hello, Nanang. Pakawanendak koma no naglibasak a nag-abroad. Talaga a natangken ti ulom. Ket ania trabahom dita? Para kuskos iti kasilyas? Wen a, Nanang, ta katulongak ket ngarud ditoy. Ay wen, paw-itankayonto iti kuartayo. Ay, saanen. Mano met la ti sueldom dita nga ikarkaritmo ngay. Idulinmo ketdi. Naimbag la nga aramatem no bumaketka. Saganaam ti panagbaketmo, ta awan naileppasmo. Saankanto nga agpension. Isu nga agurnongka iti usarem no kumapsutkan. Adda pay met mabati a sueldok, Nanang. Basta, diak pagtatakkonan ti bassit a sueldom. Bye! Sapay koma, ta dikanto mauma kaniak, Angel. Saanto nga pulos, Julius. Sika ketdi a. Baka makabirokka iti kataebam ket isukatnakon. Saanto a mapasamak dayta, honey. I love you. Ay wen, datoy ti ibagbagam nga kuarta. 5,000. Ay na, agyamanak, ha. Oh, nagsueldoka kadin? Haan pay. Ngem diay asawak ti nagsueldo. Kinisayak diay in-intrigana nga sueldona kaniak. Ikkannakto manen a no agsueldoka, honey. Wen, dika madanagan. Agawidka kadi ita? Saan. Ta ipapasta manen ti agkadua, Julius. Nasayaat ta addakan, balangkantis! Ay, annay ko! Apay nga agkabilka? Isu gayam a kanayonka nga awan ditoy balay, ta diay lalakim ti kasinsinnarakmo! Ania nga lalaki nga ibagbagam met? Dikan makapaglibak, ta adda video nga in-forward-da kaniak. Tapno ammom, adu a mata ti nakasiput kenka. Gapu iti panangkabilmo kaniak, sinaankan! Sinaannak tapno dennaamon ti lalakim, kasta kadi? Basta agsinatan! Anakko, pagsaritaanyo iti nasayaat iti asawam ti problemayo. Dikay basta agsinalatan. Mandiakon daydiay nga Dindo. Haankon nga kayat. Addan sabali nga ay-ayatek. Ania? Ay sus! Nagkasarkayo ken ni Dindo, anakko. Dika agaramid iti saan a maiparbeng. Makauma daydiay nga Dindo. Basta haanko nga kayat daydiay. Ni Julius ti ay-ayatek. Nagsueldokan, honey? Wen, honey. Datoy ti kuartam, a. Ay na. Agyamanak, ha. Pasensiakan, ha, honey. Awan pay met masapulak a trabaho. Wen, awan problema. Basta haanak nga sinsinaan atan, eh. Sininaak diay asawak gapu kaniam. Sir, tiliwenyo dagita dua. Isu dayta ti asawak! Angel, nagadu a pulis! Ay, Dindo! Apay datoy? Di met nagsinatan? Ha! Kasta ti rumbeng iti kas kadakayo a manangallilaw. Awanankayo iti bain! Ania ngayen daytoy a nagbambanagam, anakko? Nakabaludka metten. Awanan bain daydiay nga Dindo. Talaga nga haanna nga maaklon ti panagsinami. Isu nga impamuspusanna ti pannakaibaludko. Saan ngamin a nasayaat ti inaramidmo, anakko. Ti panaglalakim. Ammom a kasadoka, ngem naglalakika. Wen ngarud, agbabbabawiak ngem naladawen. Adun ti napukaw kaniak. Ay, wen ngarud, napukawmo ti nasingpet nga asawam. Napukawmo pay ti napintas a trabahom, anakko. Kumustakayon, Nanang? Ha? Aimee, anakko. Ay na, simmangpetkan? Wen, Nanang, diak impakpakaammo ti panagawidko tapno masurpresakayo. Ay na, anakko, pimmintaska a. Pimmudawka ken limmukmegka. Ket, kumustakayon? Kastoy a, agmaymaysa latta, anakko. Ta adda met ngarud idiay pagbaludan ti kabsatmo. Kaasi met ngarud ni Manang Angel. Wen ngarud, anakko. Awan pay makukuartan. Dikay madanagan. Ikkankayo iti kuartayo, Nanang. Agyamanak, anakko. Ket kumusta ti trabahom idiay abroad? Pimmanawakon iti pagilian a naggapuak, Nanang. Mapanak iti sabali a pagilian. Adda gayyemko a mangtulong kaniak. Dakdakkel kano ti sueldo idiay. Kasta aya. Ket agan-annadka ngarud, anakko. Pakawanennak koma, Aimee. Ni, agsangitkayo metten. Adu ti nagbasolak kenka, anakko. Pakawanennak koma. Ti nagtagibasitka nga anakko. Ngem diak impagarup a pumintas ti biagmo ita. Ala, lipatenyon dayta, Nanang. Huston, dikayon agsangit. Saanak met a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Ta patpatgenkayo latta, Nanang. Dakayo iti kabsatko. Ket ikarik a dikayto baybay-an. Ipaayko amin a kasapulanyo, Nanang. Manipud idin, nagbalbaliwen ti inak ket napintasen ti pannakilangenna kaniak. Dita a nariknak ti pammategna ket agyamyamanak, ta uray kaskasano naragsakak, ta saanen a kaasi ti sigud ti tratona kaniak. Bayat ti kaaddak ditoy abroad, nakaurnongak ket adda metten naipundarko a sanikua idiay Pilipinas, ken nakaipatakderak payen iti balayko, ken pinatarimaanko met ti sigud a balaymi. Ala kastan, toy gayyemmo, Aimee.